Moni ndine Jackie. Nkhani yathu ya lero ikutitengera pa nyanja mu Atlantic Ocean pa coast ya ku Nigeria. Ndiye iyi ndiyofunika chakumwa, tagwira ni chakumwa, tenticheze. Nkhani yake nesi ninkaidziwa. Miezi ngapo yapitayo anachita ndiuza ndi Ibrahim Suwedi kuti pali nkhani ndinayiona koma ndayesa nayipange nthawi yonseyi koma ndayiona panopo ndayimvetsetsa mene inayendera eti mukuziwa kuti ku Nigeria ali ndi oil wambiri eti munyanja ali ndi malo angapo amene amapopa muchani oil mulidze matankazi chani kumapita maboti ena amachita kuti ma tugboat kukathandizira zimatanka zimene zikupopa mafuta zija kapena ukazichita service ntchito zosiyanasiyana. Pa 26 May 2013 tugboat ina yoti amaitcha kuti Just Gone 4 inanyamuka imakachita service tanker pamene pajapa koma mafundesa anali bwino tsiku limeneloyi kubweranso koma mwamphamvu kunangopeza kuti panadzangobwera mafunde ena amphamvu kwambiri nkuzaminya tugboat ija nkupeza kuti yatembenuzika nkulowa munyanja muja ndikuyamba kumira muli anthu momwemo munali anthu 12 amene amagwira ntchito nthawi imeneyoyo mpaka na tugboat ija inamira mpaka kufika pansi pa nyanja anadziwa msangasanga ama rescue team kunena kuti pamira tugboat anatumiza maboti ena ndi madivers ena kuti apite akathandize koma fight weather sinali bwino kwambiri panadusa mpaka na 3 days before kuichita locate anapeza kuti alowa madivers ena chifukwa mwambo wake umakhala unena kuti ngati pamira ship yonena kuti anzano amagwira ntchito madivers ena akuyenera apite akachosemo matupi anthu aja awapitise kwawo chifukwa maauza kuti nanunso mukadzakhala inu mukuzofuna unena kuti atenge thupi lanu alipitise kwawo. Ndi ntchito yoopsa koma amayenera kupangabe madivers analowa pansi ntchito yomwe anapitira pansipo kuna ukasakasaka mitembo nangasi patha 3 days panalibe chikhulupiriro yoti pangakhale munthu wina aliyense pansipo. Tugboat ija inachita kufika inali pansi penipeni pa nyanja inachita landi pansi 30 meters below the ocean. Anayipeza atalowa mkati mwa tugboat mucha anamba yang'ana vuto lomwe anali nalonso kwambiri ndi mdima ati pansi pa nyanja pamakhala mdima kwambiri kuti muli madzi koma simukuona china chilichonse anali atavala matochi chani basi umangoyang'ana kuti alowa room iyi atuluka alowa room iyi muboti mucha kuyang'ana ngati atapezepo matupi anapeza kuti iye anapeza thupi loyamba lachiwiri mpaka matupi 4 kenako anazalowa room ina anaona amene amayang'anayo diver amene anaona dzanja anati ndapeza thupi lina anapanga reach chonchi kuti agwire thupi lija alikoke kuti alitulutse anangodabwa munthu thupi lija lamugwira iyeyo iyojo ndikufuula kuti ali moyo chimene chinayi chinthu chodabwitsa kwambiri kuti ali moyo kuyang'anisisa kumuunika kupeza kuti pali munthu ali moyo. Munthu wake ndi zibamboyu dzina lake ndi Harrison Okene. Harrison Okene anali bambo ochoka ku Nigeria mchaka chimene chocho cha 2013 anali ndi zaka 29. Harrison amagwira ntchito mu tugboat ngati chef analophika suti station yake nali mokhamo amagwira ntchito malo osiyanasiyana ankagwira ntchito mu company ya nkolo ake ngati chef koma ifaniro kuti amanenereredwa kuti amadziwa kuphika kwambiri amamuchita recommend malo osiyanasiyana amachita kumuyitanitsa kuti abwera azaphike kuno ndati mchikhalidwe chake analokonda kupemphera kwambiri chifukwa cha mmene amayi ake anamuphunzitsira amati tsiku lililonse ati kawiri pomamawa kukacha ndi madzulo pokagona amapemphera autolo amene ankakafunsira ntchito imeneyo ankolo ake anamuzoti sindingakulembe ntchito ndiwe m'bale wanga simfuna kulemba ntchito anthu apachibale zimabweretsa udani koma iye foita ankafunisisa ntchito ankolo ake achatachokapo anapitanso kukapereka CV yake ndi application form amene analandira osamadziwa kuti iye ndi wachibale koma chifukwa anayikonda kwambiri CV yake iye atati popereka anapempherera CV cha kuti ambuye mundidalitse ndi ntchitoyi anthu aja anapeza kuti amtenga ampasa ntchito ankolo ake pomazabwera kuzapeza kuti walembedwa ntchito ndi iyeyo kudabwa kuti chimene mwamulembera sindimafuna m'bale wanga ndi chani anthu aja anayankha kunena kuti popeza aliyense akunkonda iye kwambiri makampani achita kumuyitanisa kuti tufuna Harrison umaphika bwino kwambiri basi ankolo ake aja analibe choice nkutani kufomera kumusiya kuti azikagwira ntchito akuti
panali ntchito zina zogwira pa ground zophika, koma zokagwira ntchito maboti pa nyanja choncho ati zomwe zimalipira ndalama zabwino kwambiri. Ndi COVID anthu amasankha chani? Amasankha ntchito zomwe zikupereka ndalama yambiriyo. Nkona ankapezeka kuti akumakagwira ntchito mumaboti maboti oti akuchita service mathanka ngati mu Atlantic Ocean chani, amati apita akakhala kukaya mwezi kaya miyezi iwiri basi akakhala chef wa mminimomo, kenako abwereranso pa mtunda mpaka amuyitanaso malo ena choncho. Nde tsiku limene lolo anapitanso ku ntchito mwachizolowezi, atadzuka mamawa anapemphera, amati ndizikaphika ndananyamuka kayi kupita ku toilet. Atapita ku toilet anangomva kunena kuti kukubwera mafunde, wina anafuwula kuti mafunde ake opsa kwambiri, kana kuti kunabwera chiwevu chinamenya boti ija. Iye uja atankaona ngati za chizolowezi chifukwa choti munthu amene anafuwula kuti kubwera mafunde linali khalidwe lake, nthawi zonse amakhalira kufuwula kuti kubwera mafunde. Nde anangodabwa kuti ulendo uno boti ija inakhala kuti yatani, iye anali mtoilet inangotembenuzika. Ndimene inatembenuzika toilet ija inammenya pamutu, nde inakhala ngati yamuvulaza pamutupa, koma anangodabwa kulowa mkati mwa nyanja. Ndi anayesera kutuluka kumasambira kuti apite komwe kuli anthu enawo. Ndi anakumana ndi anthu ena atatu, koma madzi amalowa msanga kwambiri. Ndi amalimbana kudutsa madzi adza uko akuthamanga awoti amakayang'ana exit, amafuna kuti atsegule chi exit atuluke asambire apite pamwamba. Koma chifukwa choti boti limamira msanga komanso madzi amalowa ndi mphamvu kwambiri, exit ija simatseguka. Anthu aja kumalimbana kuti atsegule exit simatheka. Ndi iye akuti anangopanga decide kuti odi nditembenuke ndikayang'ane mbali inayi ngati pali pomwe ndingatembenukire. Ndi atatembenuka kuti akupita mbali inayi, madzi anangomukankha kumuponyera malo ena, anamuponyera rumu ina, anakapeza kuti wakatulukira ku toilet ya mbali inaso. Ku toilet kucha anapeza kuti konse kumadzadza madzi, koma pamene anali iyeyopo panali kamalo kena kake kunena kuti panali ngati pocket ya mpweya, ponena kuti madzi aja samadutsa, amangofika level ina yake panapo kuti akayimika mutu uchonchi amatha kupuma. Kwina konseko kumadzadza kwina konseko kumadzadza madzi, koma apo pokha sipamalowa madzi. Ndi iye anakangamira kukhala pamene paja. Anayeseranso kuti atuluke kuopa kuti anzanga osandithawa atuluka, ine ndipeze ndatsakamira muno. Amati akati anyamuka apite madzi amambeza, madzi amankankha, amakanika kupita patali. Kenako pamene mdima unabwera, amamva anthu ena akufuwula, amamva maphokoso, ndi amati anthu aja akupita, anthu aja akupita. Ulendo wina anayesera kuti amati akati atuluke asambire, amatha mpweya umamuthera ndi amabwereranso. Pamene pakona pamene panali mpweya paja anyamukanso kuti akayesere kuti atuluke akabanika kumene kuja abwereranso pakona pompaja. Ndipo pakuti chifukwa cha mdima unali mmenemo kuti ndikangoluza kamalo akaka, anapogwiragwira pansi anapeza nsalu ina yake kuti anaying'amba ndikupanga chingwe nkumangirira pamene analipo, nkudzimangirira iye kuti akamanyamuka akamapita uko akakabanika azitha kubwereranso chingwe chija chizimulondolera pamene anali pamene pali mpweya paja. Kenako anasiya kuamva mawu anthu onse aja. Ndatasiya kuamva mawu aja anapanga conclude kuti anzanga athawa, ine ndatsala mondekha. Koma anadziwa kunena kuti yafika pansi, fana chira kuimva itafika pansi itatera boti ija pansi pa nyanja. Ndi amasowa kuti apanga bwanji. Kenako atatopa ndi kuyesera kuti atuluke, anayamba kupemphera nkumati Ambuye ineyo ntchito ine nachita kupempherera, simunangondibweretsa panopo, mundipangire njira ndipulumuke. Ndi anapemphera pamene pacha, kenako nkutopa so nkupemphera, kenako kuyamba kupembedza. Anapembedza izi zinzoti ankanena iyi ndi account ya iyeyo. Anapembedzera ndikutopa so kupembedzera, kenako basi mangogwiragwira pamene pacha, kenako anapeza chikwama kulowetsa dzanja mchikwama muja, anapeza botolo la Coca-Cola kulowetsa so dzanja mchikwama muja, anapeza chitini cha nsomba, basi anadya nsomba ija kumwe Coca-Cola uja. Atagwiragwiraso atazungulira anapeza matochi awiri, anatenga matochi aja. Ndi amati akakhalakhala mabwereranso pamalo pompaja akuti anatopa ndi mdima ndi chani, kenako kuyamba kuganiza ine ndiferadi panopo. Amati akayamba kuganiza zoopsa amayamba kupemphera, kenako nsomba zinayamba kubwera kuyamba kumaza muluma pamene paja kumamudya. Koma anangokhalabe kumapempherabe mapitiriza zomwe amatani apapanga. Nanga akanatani vuto lina lero anayamba kupuma mpweya oyipa, nangasi anali malo ochepa kwambiri amene anayika mutu wakewo, anakhala pena pake kwina konseko anali m'madzi pamene panali mpweya,
koma mpweya unali ukutha amati akamapuma mucha madzadzano carbon dioxide, madzadzano gasi helium, methane gasi, zone zinayamba kumadzaza mthupi mwake. Thupi lake so kuti linayamba kutupa chifukwa kuti iye samadziwa kuti wakhala munthu ayitali bwanji m'madzimu. Atatopa basi kupembedzera anangodabwa chani, anamva kasaundi. Iyo chakasaundi konchani. Kena kuyamba yang'ana kukasuzumira kuti akumva chani. Anaona light patali chonchi. Kena kwati anayamba kumalondola kuli light iko. Nkudabwa kuona kuti pakuhanga pabwera diver uja akunena kuti ndapeza thupi lina. Iye uja nkutani nkukwezeka dzanja lake lichonchi nkutucha nkumugwira dzanja. Munthu uja mpamene amatutumuka kuti iye ali moyo. Nthawi yomweyo anthu tapeza wamoyo basi kuntani kumugwira kumuthandiza anamutulutsamo. Koyamba anampatsa kaye madzi kuti umwe kaye madzi usanatuluke kuti abwezeretse mphamvu. Pamene amamuza kuti wakhala 3 days pansi pa nyanja apa, iye samadziwa nkomwe nangazana ngokhala mu mdima samaona nthawi lo masiku kuti akudutsa. Anamutulutsa mmene mucha nkukamuyika mu chamber ina yake. Sanampitise straight ku nyumba, anamuyika kaye mu chamber for 3 days chifukwa kuti anamwa kwambiri madzi anchere komanso magases onse amene anapuma aja. Kunena kuti zonsezo zitani zichoke kaye akhale bwinobwino, akangofikira kungomtulusa kuti adzipita akanatha kukafa chifukwa cha zonse zomwe zamulowa mthupi. Masatachoka pamenepo ananyamuka kupita kwawo, anamulandira atakaza akako ngokudubuka kungothokoza kulira Ambuye zikomo. Munthu uja mwamdani mwampulumutsa. Mpamene amakamva kunena anzako onse atani anthu onse amwalira wapulumuka ndiweyo. Iye nkumadabwa kuti koma zoona zinali zoopsa kwambiri. Inali nkhani yotchuka kwambiri mu 2013. Anapeza kuti watuluka, anachoka pamene paja kukhala bwinobwino, atapita ku nyumba amakanika kugona usiku. Amati akati agone amangomva ngati akumira olwali pa bedi paja, mangomva thupi lonse ngati yese akumira. Pena amafika poyamba kuthawa kumene nyumba hey angugwire mkazi wake kuthawa mpaka anamtenga nopita naye ku counseling kunena kuti zoopsa izi ziti. Mpaka anapeza kuti anatani anasintha nkukhala bwinobwino kukhala ngati udulu wathana nazo. Koma after pamenepo anali mkalimoto ndi nzake anachita ngozi, mkalimoto chakugwera m'madzi. Iye anapeza kuti anatuluka m'madzi mucha kusambira nkukampulumutsanso nzake uja nkutuluka. After pamenepo anapanga decide kuti neyo madzi sindidzawaopanso. Adapita kukaphunzira kusanduka diver, one kuti azipulumutsa anthu ena. Moti kufikira panopo ntchito yake iye ndi diver. Komanso iye amene kuti anampulumutsa ndi Ambuye. Ngakhale anthu ena amadana ndi narrative imeneyo, amati iweyo kamati Ambuye anakupulumutsa ndiye kuti nanga anthu ena anafawo. Koma imene ndi nkhani ya iyeyo ndi experience yake. Nde nangotipangire nawo share nkhani ya Harrison Okene, munthu yekhayo amene anakhala pansi pa nyanja masiku 3 ndi kupulumuka. Zikomo kwambiri.